Phainai rok manjak phainai, chwng hai hwnwi tini oro rally tei deputation ni panda songchajakmani. Tini oro phai manjak phainai ang khoroksa khoroksa khe tei jora bisi kwrwi kha, chwng 10:30 o time naharjak tongmani. BDO ni thani chini memorandum yapharnani bagwi. Takhuk tei bukhuk song, chwng sai mano chini Mungia kami bazaro, Mungia kami block under le ayang ni phainai lukurok kwrwi. Tokma kosom ni bwsarok o gana gini le kwrwi. Haiphano chwng tini oro tamni bagwi ma khai? Sara Tripura o chini Tipra Motha party rok o bisoino twiwi ayang narni tokma kosom phainai rokni phaiwi chini ha, chini tongthai, chwng tong kesep wnglaimani, chwng sikri sokro khaijakmani, obo hairokno twi chwng joto jagano watwi hiya, saltung hiya chwng deputation rwlai tongo, himbotok khailai tongo, rally khailai tongmani norok nuk khna. Tabuk kok hwnkhe hai se chini Mungia o to kwrwi. Norok sai mano chini Mungia o, o amchaio to abo hai kwrwi. Kintu sara Tripura o bobo hai khe ni tokma kosom ni, tokma kosom ni bwsarok phai oro pung phaimani chwng Tipra Motha simi de khorang tisanai. O hano chwng simi de mwrwk sinai. Chwng simi da Tiprasarokno mwthangnani hwnwi khorang tisa sinai. Proshno o jaga se norok bahaino sithai. Jara oro kubuni party khai tongnai Congress ni, CPM ni, BJP khainai rok chwng jotono sithai. Tang bagwi obo hai, jokhon CAB wngo aphuru bo jara hana hamjaknai rok khorang tisa laikha. Jokhon Biswajit Debbarma buthar jak phuru bo chwng khorang tisa laikha, chini borok rok kokjak laikha. Norok jotono nuk sai mano. Kintu chini borok rokno baksa baksa hwnkhe tabuk siring siring khe achuk laiwi chair o yakung tisalai khwnalai tong, borok tamo kok sa? Takhuk song, bukhuk song. Chwng uskango ani thani kaisa list sok paikha. Chakmaghat amchaio 16 jona ayang narni raida chaya khe tabuk phai tong phaimani bumung sok paikha. Chini Mungia kami thana o bo haino Amit Shah thangnai 19 May o je direction rohormani, mas kaisa ni bisingo nini aro bwswk ha phaijak tong, bobo ha-o achukjak tong, khung busuk nok tangjak tong, tamo khai tong, raida chaya khe chakri de nai tongkha, passport de swnamwi tongkha, Aadhaar card de nakha, ration card de nakha, norok tikhlai di, tikhlai borokno kaisa jaga tonwi borokno dumkhlai rohor di. Ek mas ni bisingo norok chwngno report ma rinai hinwi samani chini oro Tripura haste hinkhe sring sring. Chini Tripura haste o sring sring. Chini sorkar sring sring. Chwng Kalyanpur thana o deputation rwo swkang Kalyanpur thana ni OC chono sao. Chini thani bo kagoj sok phaikha sir. Chono bahaino naitugwi karwdi. Hinkhe bo sao hinkhe bahai khe naituk karinai ba bo sao. Norok jodi sondeho wngkha hinkhe, kuno borok jodi tongo hwnwi norok sika hinkhe boni bumung rwdi, boni tongthai rwdi, chwng abo investigation khainai, through SDM no hoite chwng abo naitugwi karwi tongmungno bo jodi illegally babe chini Tripura o tongwi tongkha hinkhe obono naitugwi kare rohorjaknai. Hai khe si sai tongkha khe nwng sorkar tamoni siring siring naituk riya tamo phano nwng khe sai maya de, nwng Tiprasa rok tamoni siring siring? Uskango ani office o phailaio. Chini party ni borok ya, kubuni party ni borok rok phailaio. Sir, chwngba mungsa si sai manliya. Norok sama hai chwngno mungsa se sai mele chwng hai se ma tongsu chini bobisot ses. Norok tongo siring siring khe tongkhe norokni bobisot ses wngnai. Aboni bagwi Tiprasarokno sao chwng tabuk siring siring khe tongmani jora da. Assam-o naidi, Rajasthan-o naidi, UP-o naidi, nini Gujarat-o naidi, nini oro Hemanta Biswa Sarma bahai khe samung tang tong naidi, chini oro hwnkhe aswk Bangladesh border kwbangma, aswk sara bosor bisi kwbangma romwi Indira Modi chukti bastobayon khaidi. TNV Accord bastobayan khaidi, ATTF Accord bastobayan khaidi, NLFT Accord bastobayan khaidi ni chirigo, chirigo. A somosto dabi rogo no chini obo bideshi bitoron rokni kok tongo. O hani odhikar ni bisingo chini economic right, obo tironi bisingo no aro bo chini manthai tongo, aro bo chini khorang tisajak tongo. Baksa sai tongo, buko norokni Tipra Accord bophuru wngnai. Nwng phaiwi, joto bai nwng se bophuru nang abo sadi Tiprasa rok. Tiprasa rok tini thansa wngkha khe, i jotono phaimani chwng tabuk sara Tripura ni Tiprasa rok thansa wngkha khe, chwng tini khwnani nini manthai nai mano takhuk tei bukhuk. O buisono chukri khai tongo. Buisono chukri khai tongo, tamo Tiprasa rokno boni manthai rikha khe oro 80 jonni hai danga wngnai hinwi. Borok chini manthai nana bagwi da 80 jonni hai danga wngnai. Uskango norok interview o khna khna jati danga wngwi mano tongo borokni manthai no hinkhe. Chini manthai nana bagwi jati danga wnglainai khe o khainai rok, jati danga khainai rok borokni. Chini birodhi party rok jotono siring siring tabuk. Phaidi, haphaidi, chini aro se haphaidi, rang 25,000 dai rinai, andro bagan rinai, thailik bagan rinai, nono hai rinai, nono BPL khai rinai, nono adopt khai rinai, hwnwi chini participate, noni party o thangwi le tamoni siring siring. Chwng andro bagan manma bai je chini somosya somadhan wngnai. Chwng BPL wng thangma bai je chini somosya somadhan wngnai. Chwng aboni bagwino bui hingke chonok manthai ridi, kisa misa manthai ridi, bukhuk bondo khaidi, kok ta saridi, borokni khorang ta tisaridi, borokni manthaino sanani bagwi borokno siring khaidi, aboni bagwino Tipra Mothano hingke swbainani kaisa chokranto khaio. Bujinani nango o jagao. Manthai mankha hwnkhe nadi. Kintu tongna nangnai thansa o chini manthaini bagwi, chini dabini bagwi, chini thinangni ostitwni bagwi chwng siring siring tongkha hwnkhe nini bo thinangni ha kwrwi wngnai, nini bo, nwng bo boro thang, nwng bo tongthai kwrwi wngnai, nini bo manthai kwrwi wngnai takhuk tei bukhuk song. Tini joto jaga program, 3 din por por program wng tong sara Tripura o chini. Aboni bagwi Mungia kami o haino chwng buji thai jara hati khaina, chwng huk khai siring siring tongma bai chini wngya, chwng kisisa manthai khaiwi nawi siring siring tongwi tongma bai wngnai. O birodhi dolni kwbangma neta rokno sai tong tabo chwngba aswk tabo issue kotorma chwngba mungsa se sai manliya. Chini bukhuk bondo. Norok ja samani chwng somorthon tongo hinwi adi office o phai saphai le. Chwng mungsa se saimaliya, sana rijakliya, saka hwnkhe achuk thaini tikhlai se rijaknai. Hingke bo borok sai simaliya hwnkhe khe ba tamoni bagwi chwng aro tongthai. Chwng le Rajya Sarkar bai alliance wngwi phano chwng khorang tisai tong. Bidhan Sabha o chini MLA rok tisanai, Bidhan Sabha o chini minister rok tisanai, ADC ni bo chwng tisanai. Tripura ni joto jono sadharon rok chwng khorang tisanai, chwng Kalyanpur bo deputation rok. Tai kisa se sal ni pore ni chwng oro Chakma gada haino hai rally kotor khainai. Duski o khainai, chwng chini plan jotono chwng ready khai tong. Ino chwng tabuk thana o, thana no bo sai tong Chakma gada je 16 jona chini thani list sok paikha, dakti dakti borokno identify khaidi, borokni kagoj potro jachai khaidi. Haiya hwnkhe chini YTF rok thangnai, YTF rok naitok phuru ang yago nalai phuru aphuru tongmung jodi hamya kasai phaimani somoi hwnkhe abo chwng chini kunu dai tong.